Gwa halek tega kut kilo dan te dalong kut ke jan gwa dan si kona chop ai chula wat ka dial chin la lieng ke ni ding dul gora chang long kan wana guru bi abai bulu kun kan ka bi anyo ko ben tia ka ko to kon ke chang in ngwa wala chang in ngwan dien de kona dian nin ding dul gora chang long ka te kon ke ngi mu gwa mi chukut dana rele ka te mandan ni kam Charles vì con này liên tục đây anh nghĩ vào là cái này mà anh ấy real nó đàn cái chăn đam đàn lốt khám qua đôi gì vậy Amen, amen. Thank you. Shi loy de tez along Elder David ka yen nye mari dial baba te ka line ka nei dial ba tin ngot lenga ko ken ka jawa me chana ngi ni to go along chana ka lenga nin te chu and then me chana chop ka Wednesday ke chana ngwan den ka Wednesday right ka go as his promise fail for forevermore la voce mi raje ke chi ya chi chu kudro de ya ni je la voce bel benten me chankel no dia dong cha lu ja gwa tung no da ka bokin bana right tin along edit cho ke janang boro wi boro ta ga de ko dong ka ngi je ko queen at the same time so but am kel no bi lo ko queen bo go ke ye either Elder David ke Sister Rachel ke ramachi jiro lo longo de did cho ke janang boro wi boro de je no gwa right contin gwa me right con ka put karami mi rot la bogoro lo ko ko dung do gwa de tetne gwa rika be long no ka change chu wa ne chekat ke dit ka gwa shi David changi ten ko chetiem rikte bay ti cherit ke radian ka chero la ne ti bon ko du pu jaten ling right ni tin chi ke je kan ko this is the time me jan gwa dung go ne je no me me chala nan long no mo jani ka no sometime chiga kan ke din te nyam koro mani connected to tin din dama la te ga gwa me bana chup to our lowest tele te cosmede koro long ka tin tele gwa me de koro long ka barten la rit kono widan nyal kame chana we gwe ne nyal bala joje yer mi ken te che yai ne ro ne o chola ke bil wak cher mi ka kai cher mi chiga to anyen we kara mi chet kana me el ko te che yai ne ro me nan ka to ko pi ka kwa ni ke ko chero de ku ke ngode ni nyen ko de da na mo e we ra me chi penere chu kem tek me de tiang ne o de ku question mi ja tin ke je de tin no che til ngas ko kan ne de kon la po ke ku re dan ba ko ne de ngas ba no kwana ku question gwa de chane chu bre ring ni chane je chol tin ke cho mo tele me lo ye ko kon la ti ko ro da no mete gara mi che jegen dit goro de kono kwen ken lew dit cho ke janang boro wi boro in the old chapter mete ra mete kwen kon tene jen get 20 thank you gwa janen chakut chol ko belwak chakut chol long ko beling chang ri ga da chakwar no kut gor chatil ka tar ni al ko war atel choch ta chuatel me bum teida kama chakut charo loy da jet ma chawie tie ma jamo adwala ta chure ja ka jin ka dwal abaro kwit ka chwanin tie wal char chwa tie mirun te chi won wal chwa dit ka tim wer loy da char chwa tie chi abi kwar no kut ne kullu ka mani chankel amen achago achago de bile nyok ka nyot achino go gelmen tel pe kuto Gwa kon kwa ka chonga jen gwa mo but be begin from that verse yo she loyde as a long brother David ko kwen in kwen je gwa no kan si ni tin channel link kara mi chet ke di ne men tam no pu wi ye lang ko chelare yo wi ga chang dar kana war ke chetil metidi ala bo til le chwa ngode te rut ke cholo kon ne chang and then che wi de la cha kare ko de tie ma ko me chana ko ilwa gwa de da kon me chi yero da bar nyam de chen ei wan che ko lo ka gwa nan chi ngak chut chwe le na lo chu ngak chut chwe ye na lo
ria kwele ngwane de mo kut chero de ke ala bo kai loy de chebele lunjo cher min goy ko nyal che pe ke nei te kon ke ngode te nei tin ta me njen tin ti ga ra me cha we je ne che look en go be ti de be bu mu lo no chang nei de bak ka ba be jo ga ru loy du te ni la bo che ro loy che no I'm sure chana rit ka rating ni de ka to ka dong chi mortil ke chi de mortil ke chi gadu til ke mu ma chi to ko ji mo and then nei di alin bak ka te ga rwai ne baba la de ken go bai ben boom chi ka pen jis du chi ka pen loy du mo de nei du gwa mi ngai ne nyen ka ngai me di de long la bo te thong wan la di long ko min guri ka ra e o de lok de ben ko kot ka ra ko de chi na ko lok me na min guri tela ra man luang je ka riet ka nei di alin bak go bai ben boom me ne cha la che we ti de che lu ko no dong ba boom ke le riet me de ti de ja ko boom ke lim be gwa me che we me cho kun nen chu gak de rep na ro de me chu ko ro de nyu la me chu ko tim chu gak de chu rep na ro ngu rep ka kran ro de mo ko chu ko de che tim ke je ngu chu to go min ja ko dong bi gak de rep ka mi chu ko tim ne chang dong de ku le lu ni ye ga pe but in state chi gak de ro de rep mi rep gak de ro go di ne ye la de le ko ne ye ora ma la lo ka na but this time around take a gag me rep ro de lo de gak in rep ro de lo de e wo ti ro ko ro de ge ko til me pe che go ramin ngazi ne je re ne ni dial wi mo kwane la ran tama roje here me there is some sort of betrayal for example me cha ilet ke me je ramin ma du min tok in ngazi ne je ke chi ma du min tok in ngazi ne je fail ko be ben lo re ri ke mi ro lenje ben bi kula ke upte ja wanis me bi kula fail ni jara me je ka be cha ngate mo jen ramin ngazi ne je kara bu ngu kula dong ba kula ngat this is a sense of destitute agwaden don kuy le biyen go ci tel agwa me del wak le bentin ne me la moji ke jelo I don't know metera ma ku feel ke feeling ko jeng ne jamen dam no I'm sure metera mi ko irit ka gwa me jet ke no more you understand clearly and wo me la ra me jame yongu mi ci gram me ci ko metera mi ci ko ling nan min gwi ji mo njen the last resort min gwi ji mo nyera min jog de ni bi lo ke chelo ko ne yo tele nin chelo ni ji bay lo ay du beje ke bej mi I don't know when we don't really describe it e nyela la ra me jame den ru de ngong ne chiang ko ngi je no bil wak de ben ko pot bat me che ku chu ke me cho lo pot ke che kan te la loy ma loy ke ne je che gu yo chu ku ro de ge ke me chu ku ro de ge ne o che te lo ho ban te la gwa me de wak le me je te ne nya ya ke di ning je ga long en ne mo je ga nga nya de no mo ko me de ku ro de ge re ga te che ro de ya tin and then binga ku lo me de ran ku la nga ala bo ko gwe je has he betrayed his covenant alabo mad right me che ya pinga ne ron wan te kon che betray alabo chu kut cha kai jo ka mad right ke me te kula kai no kut jok re mad right me cha mad ken kan ran kwela nga de ngut chuk ni ko na mo ngi ni jak loy ra me ke we me dit ke jak loy de ke jet long na me de kon je ken o me chi ra ma gwen nga sa me te me chi yok me di de me and then riak me tel pa riak me di ne ja long no ken yam che we ti me te chu kut kala is saving plan kame na God Israel ra ka Egypt ta ga ba te ga rai desert ka lo ga she ba lo ne ga rai ko ri ko ne ka te da ba te ga rai ga te ga Jericho we je ko bum mutel madalje but what happened ko lo mu chi to ko this is the problem right here nyen la ri ne jen gwa me ko mu chi to ko de nga je ko de nga je ta de mu chi to ka je mo den ka ba so ngwan ja kon jo nen che we ala bo ko accuse no ko de jine chi wanga penien no ala bo jine cha penien ta kon buli jo ga di the moment she ran chop that stage of awareness me she ran chop re chu ke me chet ke no more me che gwi je no don ken ko de loch anymore this is why e she ran me she desperate long na jen kwa da she answer de che jekten we ngin ro la gwa me ne pu cha ne che ga ta me ka ga ngas ka o ku jin ko me de ku le re no gudu do kwela nga bi ne ku la nga no mo ngas ma di de long ara ma nga je pu chi te la gwa no bok bok de tin lok de ka ra be ko pu che ba ben ka na che ba ben ko me ni ke che ba ben ke che man ni che ba ben ko ku me ke che ba ben ra ma dong be ben ko kot ka ra de me de fail no kot kwela nga ma dong me de ran wi de yete che re de lat ke Peter gwa di ke me che jin nga ma dong bi ne wa ka jam ne me lul ngas ka
chawo me chup ka that stage of awareness te ga mi chi tuo me chi tuo go di che te ga ma dong mi chi ro nyo tuo ga che ra ga me jet ke na me che remember and go wudi shala frau me nan me te ga Egypt che te mi chu pe nien go war ban me pe nien war ga run wang le mu chi tuo chu Joseph be te re ti jin chu bara enyo wudi yalla King Ahasuerus me che te mi chi pe nien go war. That was the working of God a lot pot ke no mo ko ko da ngu chi tuo chuo Mordecai ela tin nyen to ba chuo order ko run wang de wuri ya le king Nebuchadnezzar mete me chi pe nien ko wa ngu chi tuo ka Daniel kan gan ma ni mo chi chup loy de nyok and go there is something happening but ngu kan ri de mo ni chup loy de ka bas ga di ka chana bas ga di loy kan bas one elder David me de nyok loy kon bas di kan bas one ta kon ke bad ye kene bad well yes bad ye jani ka chwan nin de wal char chaw tim ne run che chuon wal bad well jani ka chaw we min ngong elong o ko nel dini jen ci bom droge jen bad well amen amen go chane jiga ta me cha convince and go take a bomb ko me chiro de ge no but chane work bus 11 work bus 18 chane jiga no me take a change of heart me chitu ga je ka kui ga kor min chiro de ti no chi bomb ko da ku chiro de ge ko de le te kon wal ka te mi chiro de ge tin ta bus 11 work bad 18 11 en balat ko nel tim ka tok en balat ke te wal tin gai kana char en balat ke dial nyat ka balat ko tin bom bom tim badu kulo ko nel ka du kulo ko nel goy diro ka ko din mit ter ka ko damo ka jin ko tin gai kana ka nyut bom de na bad well di ka tedu min bum chur nego ken kwai Jacob kene Joseph jan man work 18 okay bad well bakel me ci pujinen lo ko me ci ken jinen chu ka dwal ka chu ka lat amane pin yiri chu par nial jak kedem ka chu nial mar ka chu ber ku bier pin dial ka mar kuling rei tol ka chu bieru omer likelu ka chu pin lat ya bad well bada thank you amen thank you go and then me ngu cha de jigo ramitire per ka min da ne nyo there is another part of remembering me chi mo remember and me le jag no loy de ka nga nyo and then in term me chane je en oni re pal ka de chen me ji ko che loy te ngu chi ko de loy ka jamo chi ko de loy ke word me shall be patient ke le bit ka ken example in anything la de tam God Israel me tigo wi yer me na nyaro le rol ga ke na me ko Moses ne ben kamra ko bi ne bi lu wi yer ngu ko jani ka ko nen ke na ka be ni chi ka ta ka long ka ke nen ken yer gwa me ne changa ala bo ram ki di ne me che ta ge chi ko na kan ge je kan wa de da eno tele chare di ngai ete ga riek mi chi tak ne ko wum da na long mi chi ko dro de ben ka ka mo wa ji tuok tin ta me che ete ga let bom bom te chi ko ka let ka wa de dan te cha nyo ke tim re cheri ke eno you just need to be patient tini ka le peta ka le ko bangut be ben kan chene ka kan ne che kan ne ka ne de ko eno cha jo ngen no ko no more what the explanation me din me cha kam je reason ne je ka je men ka te ku cha loy ne je che ka no ta ma I'm sure bare pali kon me pal kon sometime te ga te yet ki ti re roi ko te la bak re chere da to ga ba kon ku lu bu ma ken ko go jin ti di lo ke ko lo na ka gwa da dong de ji ko la re che God doesn't help us in our own time he help us in his own time ka do de men chere la ka me che la re ba kon lo te lo dong ke ngu chu re pal ben ne ba ti ne ga chu de mo chu ko lo ba lo ka je de wa ne min di ne je ne go cha lo no che nyo ke je no ko ke na ro ge min chi loy de wo nyo ko luñ pe nyen ta ma che wo cha ra ku ko ke na ro gul ge chen ne me cha ra je chu ku ro ge na kin ku ro ge ka bas wol bang wan te me te riet kel me de ko nyo ko chok gwa me me bas wol bang wan kwen
Jane ka duob du rede ni yer du ko wake ni kere pin tu wan ka ngode cha che jo do ngo ani ken jawre ling che ba do jo long do mala jane ka duob du rede ni yer du ko wake ni kere pin tu wan ka ngode cha gwa chung ni kunen jan amen amen ate mo ngusha ni jekara me yet kana mo she answer ente me che jek and me lu generate in jog di me ka bas wal bangwan and your footstep were not known ala bo choku chetara mala jalre to aka dan diri choka de go belu eno ka meta gara me chiret ka gwa me che kul we jin ko da jin choku ke du ku lu ke ne yer ko tra me de gare yer me de pa chu ne ka ben je ka dera me chiret ka gwa me min la de ente me godi wule te kel kana changa re rig ne bo ala bo changa ni ne kwin ne yichin e chi te kel ko mo wule te kel ko e nyene re de la ko the moment te me joja la ma cha commence jin me do yiro du pin lul me di long ki ko de pal ka ci ko je re ka cha pal do you remember and what re ka me ti ti ta kel ga ji e nyene ko la re ka gwadin choku cha ga ne and wo jin kel ko we don't know e nyene ko ba la re ne me ka jog no mo kel me de ko ne ti and at the lowest point gwaz ne dia len kwane gwi tine ko dro no an ke ko tele te kel ko wule te kel ko is hiding te ne kel ko kon go but ki mi re gin ki ben wang na ne wo kon chor ki kon ko le ne ne mo tar kon te kon ni al gwi kon ne al ga je mente ne kudan kel ko the moment ne cha me cha jin mai me cha le cha nen kel ga dang jok te kon ji mai but they were looking up ngi ka no do ko ja ni al wo ja kel re mai kin kana na en je na la ri de me je pa chung ni ku tin red ki ji tra ma gwe ka ko jele gare ye like nobody can see you no enye rieden cha kam kon ma ko bo the con ko shi de bi de la ren o be bo gare ta ba ke be nyo ka nang no wi pamba chu ba ngai no la ba ni gire ta ba e ba ko be ko le wi pa rede ga ji gare ta ba ke mi re mai rede ga ji gare mai ke ba gare mai e chan be ko lo re yo kwi mai dong mi engine remembering dong good ko dong de kam kon gwa me de me kel me de loy dan bum no ko dan te kel ko kon e chang chan je le gwi bo no che te che ya ro de cha ko parwe de chang dan de pe ko gwa mo ne ko nel pos kon gwa kana bana pal ga metot amen liak to banda and thank you palne ga pal ajen ko zmrel ko ro gwa din ngai ne ji hen o ti kel ko ne sham gwa din ne re ring ni tin te ne tin la jeng ne ri ko en o dit ka long ka ling ko kan kwa din ngai loida en go rik kwa din che ka ring te tieni te gwiji te tel lot ka ji gwa din te der nei ben lot ne ka ken mi che chara dong gwa din la ngai nei no chi nei pan si go ji gwa ra che ne ka ke din in chi pal ka che i jek rei pal ga da gwa ra si go ji gwa din en go mi chi loida de ba la lu ni ka jo gwa din ka news ni ko ti ke la ko re ring ni news ni ko diere ka ko ni chang gwa ni ko dial gwa ra ngai nei ya pu che no la bar ne ro ka ji ne ka ken ka ngoda chine ban pe la ri ngo ra kwa din ngo de guri ko re cheng ni jak de ko de ti no mo ka ra kwa din ni ni nyu nok du ko chi nok du che par ka nok ne ni to ko ngo mi chine ro bar ka gan mare bi chine ro bar ka do mare ga ni mare ga ji mare da kwa din la pal ka ne wa ka ba jin guri ne ka guri ko wa ni da lin chine woten kwa din no ko mo rom ne re du ni chang me chang kan pa ngak da se ga go chodu chor ga dum la ko amen no liak to banda thank you lesson mo ko along ya te kamal bana lejek